On piano, Joseph S. Jaffa. And give it up for all NDC worship musicians. And the orchestra. Come on. Kami siap nyatakanlah. Kami siap nyatakanlah. Come on everybody, go! Speak it up. Boom boom dahsyat kuasamu tak pernah berubah. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Boom boom dahsyat lawakanmu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Boom boom. Sing it. Boom boom. Boom boom dahsyat lawakanmu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Boom boom dahsyat lawakanmu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat Tuhan. Kami bersyukur kepada Anda pada hari ini karena dapat menyertai kebaktian online kita. Kami percaya Anda pasti diberkati Tuhan. Hadirat Tuhan berserta dengan kalian dimanapun kalian berada. Di saat kita memuji dan mendengarkan firman Tuhan bersama-sama. Dengan itu saya juga ingin mendorong kita untuk memberi salam dan mendorong satu sama lain melalui ruangan komen yang diberikan. Sebelum kita memulakan puji dan sembah, mari kita melihat kepada pengumuman pada pagi ini. Mari kita terus memberi kepada Tuhan dengan sukarela sebagai salah satu cara untuk kita menyembah dan memuliakan Tuhan. Anda boleh memberi melalui transfer bank online, Maybank QR Pay atau Sarawak Pay. Dengan itu kami memberikan terima kasih kerana sumbangan anda dan sangat bersukacita kerana perkara tersebut. Pengumuman yang kedua ialah pada 3 September 2021 ini kita akan mengadakan mesbah doa secara online. Dengan itu saya ingin mendorong kita semua untuk menyertai mesbah doa ini nanti. Manakala kebaktian pada 5 September 2021, nanti kita akan mengadakan perjamuan kudus. Oleh itu, sediakan perjamuan kudus kalian pada tarikh yang dinyatakan tadi. Selain itu, gereja juga telah menyediakan pelan pembacaan Alkitab. Pada bulan September yang akan datang, kita akan melihat kepada peranan pemerintah dan hak kita sebagai warga negara. Ia akan mendorong kita untuk melihat melalui pandangan firman Tuhan akan keadaan dunia pada masa sekarang. Saudara dan saudariku dalam Kristus, ucapan sangat penting. Ucapan baik dapat membawa kehidupan. Dan kadang-kala ucapan juga dapat menyakitkan. Bagi meneruskan siri khotbahan tentang teka-teki, mari kita melihat dari firman Tuhan bagaimana kita menggunakan ucapan kita untuk membangunkan perhubungan di antara satu sama lain untuk menjadi lebih indah. Sekian saja dan terima kasih dan Tuhan juga memberkati Anda semua. Haleluya, shalom, selamat pagi kepada semua jemaat Tuhan yang berada di rumah pada saat ini dan juga di mana saudara dan saudari berada pada pagi ini. Tiba saatnya untuk kita bertemu sekali lagi
pada pagi ini untuk kita memuji dan menyembah Tuhan kita. Amin. Ada amin untuk Tuhan. Haleluya. Ya, jadi pada pagi ini kita ingin katakan sekali lagi pada Tuhan, yaitu tiba saatnya untuk kita bertemu sekali lagi dengan hati yang penuh gembira. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu, garis enam suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara menyatakan keselamatan, keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada anak domba pujian, pujian dan kekuatan, pemandang kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kita katakan sekali lagi, amin. Haleluya. Tiba saatnya semua. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu, dari enam suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara, amin, menyatakan, katakan semua, keselamatan bagi Allah yang duduk dan berkata. Kami naikkan pada anak domba pujian, pujian dan kekuatan, pemandang kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Sekali lagi, keselamatan, keselamatan bagi Allah yang duduk dan berkata. Kami naikkan pada anak domba pujian, pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Amin. Haleluya. Beri kemuliaan kepada Tuhan. Kemuliaan bagi Tuhan selama-lamanya. Hanya pada Dia kita angkatkan nama Tuhan. Haleluya, saudara dan saudari. Pada pagi ini saya rindu untuk bawakan kita untuk terus memuji Tuhan, untuk terus menyembah Tuhan. Karena Dia layak yang dipuji. Karena Tuhan kita layak disembah. Tuhan kita layak ditinggikan. Semua bumi sujud kepadanya. Alam semesta tunduk kepada Tuhan. Haleluya Yesus. Haleluya. Biarlah kebesaran nama-Mu Tuhan sentiasa disebut, sentiasa diingat. Tidak kira di mana kami berada Tuhan. Haleluya, haleluya Yesus. Terima kasih Yesus. Amin. Saudara dan saudari, mari kita nyanyikan kepada Tuhan pada pagi ini. Dia layak dipuji dan disembah. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Bumi dan surga menyanyikan kemuliaan nama
Hosana layak, layak dipuji disembah, Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Katakan sekali lagi kepada Tuhan alam semesta. Amin. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Katakan Bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana, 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 layak, layak dipuji disembah, Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja atas segala raja, namamu besar termulia, namamu besar termulia. Haleluya Yesus, Kau yang layak dipuji dan disembah, namamu besar dan termulia, dulu sekarang dan selamanya. Engkaulah Raja di atas segala raja, Tuhan, Kau memerintahkan atas kami semua yang berada di bumi, Tuhan. Amin. Hosana. Hosana. Hosana, Hosana, layak dipuji disembah, Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Sekali lagi katakan, Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja. Amin. atas segala raja, namamu besar termulia, namamu besar termulia, Namamu besar termulia. Haleluya Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Namamu besar dan termulia. Engkaulah Raja segala raja. Biarlah namamu Tuhan sentiasa ditinggikan, tidak kira di mana saja kami berada. Oh Tuhan, terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus. Segala kemuliaan hanya bagi namamu Tuhan. Amin. Shalom, kami mengucapkan selamat datang. Kami sentiasa berdoa agar hadirat Tuhan bersama dengan kalian dimanapun Anda berada. Kami pasti pada hari ini Tuhan akan memberkati dan mendorong kalian dalam firman-Nya supaya kita semua akan bertumbuh dalam Tuhan. Kami dimaklumkan
ada beberapa keluarga yang di kuarantin dan kena lockdown. Dan jika kalian bersama kami dalam kebaktian online, salam dan doa bersama kalian dan kami percaya pemimpin-pemimpin gereja telah berhubung dengan anda dan membantu sedikit sebanyak yang dapat kami berikan. Dan bagi kalian yang mengalami cabaran dan perlu pertolongan, jangan malu untuk menghubungi pemimpin gereja. Kami mendengar banyak kesaksian akan kuasa doa, dorongan dan sokongan dari satu sama lain. Kerana dalam masa seperti ini, kebersamaan dan kesatuan sangat penting agar kita dapat melewati masa ini bersama. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami mengucapkan terima kasih untuk hadirat dan penyertaan-Mu dalam hidup kami. Saat ini, kami mahu serahkan mereka yang di dalam kuarantin, lockdown dan menghadapi cabaran masa ini. Tuhan, kami juga berdoa bagi mereka yang telah jangkitan virus COVID-19. Sembuhkan dan pulihkan mereka. Dan bagi mereka yang kontak dekat, kiranya Engkau melindungi mereka. Dan kami berdoa untuk kasih karunia-Mu dan penghiburan-Mu beserta mereka semua. Amin. Kita dalam siri teka-teki puzzle selama 4 minggu berturut-turut. Saya yakin anda mempelajari tentang hubungan antara satu sama lain. Untuk mengulas sedikit apa yang telah kita dengar 3 minggu lepas, kita telah mendengar khotbah tentang tulang rusuk di mana kita didorong supaya menjadi seorang yang positif. Selepas itu, kita mendengar tentang persahabatan sejati di mana kita mengalak menjadi sahabat sejati bagi satu sama lain. Seperti Yesus menjadi sahabat kita. Dan juga minggu lepas, kita dengar khotbah pendamaian di mana kita boleh mengambil langkah pertama untuk membawa pendamaian. Pada hari ini, kita ingin melihat tentang suatu yang sangat penting dalam perhubungan antara satu sama lain, yaitu ucapan. Firman Tuhan sangat menekankan pentingnya ucapan kita kerana ucapan datang dari isi hati kita. Seperti Yesus mengatakan di Matius 15:8. Tetapi apa yang keluar dari mulut berasal dari hati. Amin. Amsal juga mengingatkan kita bahawa ucapan yang baik dapat membawa kehidupan, tetapi ucapan yang curang membawa kematian dalam sesuatu perhubungan. Yaitu di Amsal 15:4. Lidah lembut adalah pohon kehidupan, tetapi lidah curang meluka hati. Oleh itu, hari ini kita akan diberkati dengan firman Tuhan tentang bagaimana kita dapat mempunyai ucapan-ucapan yang dapat membangun perhubungan yang sehat. Kita akan lihat dalam firman Tuhan di 1 Petrus 3:8-12. Dan kita akan baca sekarang. Mari kita bersama-sama baca. Dan akhirnya, hendaklah kamu semua sekata, seperasaan mengasihi saudara-saudaranya, penyayang dan rendah hati. Dan janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan atau caci maki dengan caci maki. Tetapi sebaliknya, hendaklah kamu memberkati kerana untuk itulah kamu dipanggil, yaitu untuk memperoleh berkat. Sebab siapa yang mahu mencinta hidup dan mahu melihat hari-hari baik, ia harus menjaga lidahnya terhadap yang jahat dan bibirnya terhadap ucapan-ucapan yang menipu. Ia harus menjauhi yang jahat dan melakukan yang baik. Ia harus mencari pendamaian dan berusaha mendapatkannya. Sebab mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar dan telinganya kepada permohonan mereka yang minta tolong. Tetapi wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Amin. Mari kita lihat ucapan-ucapan apakah yang dapat membangun hubungan satu sama lain.
Poin satu adalah ucapan yang datang dari kasih. Pernahkah anda mendengar? It does not matter what you say. What matters is how you say it. Maksudnya, tidak kira apa yang anda katakan. Yang penting adalah bagaimana anda mengatakannya. Sebenarnya, apa yang dimaksudkan adalah apabila kita menyampaikan sesuatu, haruslah kita fikir dahulu bagaimana kita boleh ucapkan dengan lebih sesuai. Semua pendengar ingin mendengar kata-kata berasal dari hati pembicara. Kadang-kadang ada konflik suami dan isteri kerana tidak memahami bahasa komunikasi. Contoh, kalau suami mengatakan, I love you. Tanpa emosi, para isteri merasakan perkataan tersebut tidak bermakna dan sia-sia sahaja. Tetapi, kalau suami mengatakan, I love you dengan memandang ke mata isteri dan dikatakan dengan lembut, tentunya sampai menyentuh ke dalam hatinya. Perkataan yang sama tetapi disampaikan dengan cara yang berlainan memberikan impak yang berbeza. Nah, coba para suami katakan I love you sekarang kepada isteri dan tanyalah mereka apa perasaan mereka. Oleh itu, dalam firman Tuhan, Petrus mengalahkan agar ucapan kita mempunyai perasaan kasih, penyayang, dan rendah hati. Ada kala orang Kristian boleh salah faham apabila menyampaikan Injil hanya sebagai fakta tanpa menyentuh isi hati pendengar. Contohnya, kita mengatakan, kamu akan masuk ke neraka tanpa mengenal Yesus. Walaupun kita menyampaikan kebenaran, tetapi kita perlu menyampaikannya dengan cara yang benar dan tidak menghakimi. Oleh itu dalam Amsal 18:21, dia mengatakan hidup dan mati adalah dalam kuasa lidah dan mereka yang mengasihinya akan memakan buahnya. Paulus juga mengatakan di 1 Korintus 9:22, bagi semua orang aku telah menjadi segalanya supaya aku sedapat mungkin memenangkan beberapa orang dari antara mereka. Amin. Saudara-saudari, saya yakin semua orang ingin berkomunikasi dengan perasaan kasih, penyayang dan rendah hati, agar kita dapat menyampaikan isi hati kita tanpa menyebabkan kesalahfahaman dan juga tanpa menyebabkan pertengkaran. Persoalannya adalah, bolehkah kita memiliki ucapan yang penuh kasih? Tentunya boleh apabila kita rela mengizinkan Tuhan bekerja dalam hati kita dan menjemput Yesus dan Roh Kudus diam di dalam kita. Dan ianya adalah pilihan bagi kita. Saya nak kongsikan sebuah kesaksian. Saya dan Mina melayani jemaat dalam doa Presbyterian masa Northern and Southern Bible Conference Sabtu yang lalu. Dan ada satu pemuda yang kami berdoa kepadanya. Tuhan memberi satu gambaran dan saya kongsikan dan beri dorongan kepada dia. Dia menangis dan setelah selesai dia berkongsi sebenarnya dia tak sangka akan menangis. Tetapi pada saat saya memberi gambaran dan kongsi kepada dia, dia dapat merasakan kasih Tuhan yang sepertinya Tuhan menjawab keluhan hatinya. Saudara-saudari, apabila kita menjadikan hidup kita sebagai rumah kediaman Tuhan, hadirat Tuhan akan bersama kita. Kita akan menjadi lebih peka terhadap Tuhan dan membawa kasih Tuhan dimanapun kita berada. Dan apabila kita bercakap atau bertutur kata. Amin. Di dalam Efesus 2:21-22 ini dikatakan, maka di dalam Kristus segenap bangunan disusunkan, lalu bertambah-tambah menjadi rumah Allah yang kudus di dalam Tuhan. Di dalam
Di dalamnya lah kamu juga didirikan bersama-sama menjadi tempat kediaman Allah oleh Roh. Amin. Ciri-ciri membangun hubungan satu sama lain yang kedua adalah ucapan yang tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Seterusnya dalam firman Tuhan, Petrus menyatakan, janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan atau caci maki dengan caci maki. Apabila kita mengucapkan kata-kata yang penuh dengan kasih, kita sebenarnya tidak lagi membalas kejahatan atau caci maki. Budaya membalas dendam dan caci maki adalah budaya dunia. Saya masih ingat pada masa muda, saya pernah menonton tayangan kungfu. Ceritanya selalu menunjukkan watak utama akan membalas dendam atas kematian orang tuanya atau sifunya yang dibunuh oleh musuh. Pada ketika itu, saya berasa sememangnya balas dendam itu adalah patut dan betul. Tetapi selepas menerima Yesus, pandangan saya tentang membalas kejahatan dengan kejahatan mulai berubah. Yesus menunjukkan kepada saya bahawa walaupun Tuhan dapat membalas kejahatan manusia di dunia ini, sebaliknya Dia menunjukkan belas kasih-Nya dengan mengorbankan dirinya untuk kita. Oleh itu, Yesus datang ke dunia bukan untuk menghukumi, tetapi untuk menyelamatkan kita walaupun kita masih berdosa. Dan kadang ucapan dapat lebih tajam daripada pedang, seperti kata seorang berfilosofi. Dia mengatakan, luka dari lidah lebih teruk daripada luka dari pedang, kerana pedang hanya melukai tubuh, tetapi lidah melukai roh. Oleh itu, Yesus mengatakan di buku Matius 5:21, Dia mengatakan, kamu telah mendengar yang difirmankan kepada nenek moyang kita, jangan membunuh, siapa yang membunuh harus dihukum. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang marah terhadap saudaranya harus dihukum. Siapa yang berkata-kata saudaranya kafir harus dihadapan di Mahkamah Agung. Dan siapa yang berkata jahil harus diserahkan ke dalam neraka yang menyala-nyala. Amin. Apabila kita memberi ucapan berkat, kita sebenarnya menunjukkan sedikit sebanyak kemurahan hati Yesus terhadap kita. Oleh itu, Petrus mengatakan, tetapi sebaliknya hendaklah kamu memberkati, kerana itu kamu dipanggil, iaitu untuk memperoleh berkat. Tuhan sebenarnya inginkan kita membawa berkat kepada semua orang yang kita kenal di mana-mana jua. Mungkin kalian bekerja di syarikat di mana majikan kamu kurang ramah atau rakan-rakan sekerja kamu tidak sependapat dengan kamu. Saya yakin Tuhan ada rencananya untuk kamu di situ. Kerana itu adalah panggilan kamu untuk menjadi berkat bagi mereka. Bayangkanlah apabila kata-kata kasar atau kata-kata jahat dilemparkan kepada kamu. Daripada membalas dengan kata-kata jahat, kita menunjuk kebaikan dan bersopan terhadap mereka. Saya pasti mereka akan melihat kasih Yesus di dalam kehidupan kalian. Bagi adik-adik yang bersekolah, mungkin kawan-kawan kamu mengucapkan kata-kata yang menyakitkan atau tidak baik. Saya yakin bahawa ini adalah tempat panggilan kamu untuk menunjukkan kebaikan Tuhan bagi mereka. Dan bagi suami dan isteri, mungkin pasanganmu masih belum mengenal Yesus. Saya yakin kehidupan kalian adalah yang berbeza dengan dunia akan membawa mereka mengenali Yesus, seperti yang dikatakan oleh Petrus di 1 Petrus 3:1-2. Dia mengatakan, demikian juga kamu, hai isteri-isteri, tunduklah kepada suamimu, supaya jika ada di antara mereka yang tidak taat
kepada firman, mereka juga tanpa perkataan dimenangkan oleh kelakuan isterinya. Jika mereka melihat bagaimana murni dan salehnya hidup isteri mereka itu. Amin. Mari kita mulai hari ini melihat bahawa kita boleh menjadi berkat di mana-mana kita berada, kerana Tuhan meletakkan kita untuk menjadi berkat bagi mereka. Amin. Sebenarnya apabila kita mulai memberkati orang di sekeliling kita, Tuhan akan menoleh pandangan Dia kehadap kita, dan ini akan membawa kita ke poin ketiga. Poin ketiga adalah ucapan yang membawa berkat. Firman Tuhan di 1 Petrus 3 seterusnya mengatakan, sesiapa yang mau mencintai hidup dan mau melihat hari-hari baik, ia harus menjaga lidahnya terhadap yang jahat dan bibirnya terhadap ucapan-ucapan yang menipu. Ada satu eksperimen yang dilakukan tentang pentingnya ucapan dengan menggunakan tanaman. Ada 2 tanaman diletakkan di sudut yang berlainan. Setiap orang yang menghampiri tanaman A akan mengucapkan kata-kata negatif, dan sebaliknya setiap orang yang menghampiri tanaman B akan mengucapkan kata-kata positif, dan mereka memastikan kedua tanaman tersebut disiram dan diberi baja yang sama. Selepas 30 hari, tanaman A layu dan mati, sedangkan tanaman B tetap sehat dan bertumbuh. Eksperimen ini menunjukkan betapa kata-kata positif dapat membawa berkat kepada orang lain dan diri kita. Di dalam firman Tuhan di Kolosi 4-6 mengingatkan kita supaya biarlah perkataanmu selalu penuh kasih, dibumbui dengan garam, supaya kamu tahu bagaimana seharusnya menjawab setiap orang. Ya, garam yang dimaksudkan di sini merupakan garam yang digunakan pada masa itu yang diambil di lautan Galili yang penuh dengan potasium. Garam tersebut selalu digunakan sebagai baja untuk tanaman pokok-pokok, dan juga garam tersebut digunakan untuk dibubuhkan ke atas najis untuk menghalangkan bau dan jangkitan bakteria. Kalau ucapan kita membawa berkat, ia akan membolehkan membangun seorang, dan ia juga boleh menghalang atau meredakan kejahatan seperti gosip dan sebagainya. Saudara-saudari, mungkin pada hari ini kamu rasa kamu berada dalam satu lingkungan yang sangat suka dilalui, kerana ada banyak orang suka mencaci maki terhadap satu sama lain. Tetapi saya pasti apa yang Anda lalui hanya sementara. Saya pernah berada dalam keadaan di mana banyak dari rakan-rakan sekerja saya pada masa itu suka berpolitik. Mungkin Anda juga berhadapi situasi sebegini. Pada waktu bersamaan mereka akan melibatkan saya untuk mencaci maki tentang orang-orang yang mereka tidak suka. Tetapi saya berasa tidak aman. Lalu saya bertanya kepada seorang pastor tentang apa yang perlu saya lakukan dalam keadaan sebegini. Pastor itu menasihat saya supaya apabila mereka mencaci maki tentang seorang, saya harus mengalihkan percakapan kepada hal yang positif tentang orang tersebut, supaya percakapan dapat dialihkan kepada hal yang positif. Saya mengambil nasihat pastor itu dan mencubainya. Saya dapati dalam beberapa minggu kemudian, keadaan di tempat kerja saya menjadi semakin baik, dan mereka yang suka mencaci maki juga kurang berbuat begitu apabila saya bersamaan mereka. Puji Tuhan, selepas itu saya berhenti kerja di tempat itu. Majikan saya, iaitu seorang peguam yang amat senior, mengiktirafkan saya sebagai pekerja yang baik dan dapat dipercayai, dan inilah merupakan berkat kepada saya. Di dalam firman Tuhan,
Tuhan menjanjikan kepada kita bahawa matanya tertuju kepada orang-orang benar dan telinganya kepada permohonan mereka yang meminta tolong. Apabila kita dengan iman tetap melakukan apa yang benar di mata Tuhan, iaitu memberkati orang-orang di sekeliling kita dengan ucapan berkat dan kasih Tuhan, Tuhan akan mengenapi rencana Dia di dalam kehidupan kita. Oleh itu, saya ingin mendorong kita untuk menggunakan ucapan kita untuk memberkati orang di sekitaran kita dan masyarakat kita. Kesimpulannya pada hari ini adalah Tuhan mahu supaya kita mengucap ucapan-ucapan yang sangat membangun perhubungan yang sehat, iaitu ucapan yang datang dari kasih, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi ucapan yang membawa berkat. Apabila kita membawa berkat, Tuhan akan berkenan dan memberkati kehidupan kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, Engkaulah yang Tuhan baik di dalam kehidupan kami. Pada hari ini kami ingin menjadi bekas yang mulia bagi Engkau di mana-mana kami berada, terutamanya dalam cara kita bertutur dan bercakap. Kami meminta maaf atas ucapan kami yang kadang-kadang menyakiti satu sama lain. Tuhan, kami ingin menjadikan hidup kami sebagai rumah kediaman Tuhan, di mana hadirat-Mu selalu bersama kami, dan kami berdoa agar menjadi lebih peka terhadap Roh Kudus dan membawa kasih Tuhan di manapun kami berada dan apabila kami bercakap atau bertutur kata. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, kami sudah berada dalam penghujung kebaktian. Kiranya firman Tuhan memberkati kalian hari ini. Jangan lupa berkongsi atau share dengan saudara-saudari dan rakan-rakan kalian. Malaysia akan merayakan hari kemerdekaan 2 hari lagi. Kami dari Hope Sparrow telah membuat satu persembahan khas untuk Malaysia sebagai doa kami bagi Malaysia. Mari kita menyaksikan persembahan ini sambil kita berdoa bersama untuk negara kita, Malaysia. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rencana-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi.
dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hati-Mu ada di bangsa ini.